An Féinics Lasrach. Fado hí sár dar bhean an Berendián. Hí trúr mac aige. Ivan an tanim a bhí ar an mac a bóige. Hí gardín áling ag an sár. Hí cránúlán le húlaí móra ormhaí. Láháin fuair an sár mac ra a úlaí an gcuid. Hí an sár mí hásta faoi seo. Lara chláin mhac leis. Chunne muide súla an ngardín. Chunne amach be hinne súla an chéadacha. A chit sé chola. An bhfuil dá scéala dom, a dtír an sár. Neach me duine na dóirí, a dir amach leis. Bót an darmach a bhí an dar a hiiche. A chit sé héin a chola chun mha. Dim a lá eile harab. Bót a Ivan a bhí niseán súla chuneál. Bhí leanna hiiche caite, go toban, chunig sé solas mór scálas an ngardín. Las an solas suas gachar a hart. Céir de bhí an ach an Féinics Lasrach. Bhí sé gobar na húlaí. Rinne Ivan íocht grímáilead. Ach ní rug sé ach ar chléite ón libal. Lear Ivan lena ahar an maidin dar gian. Raidí leat, grímáilead. Ní raidí, sa Ivan. Ach seo chléite ón ngadaí. Is in Féinics Lasrach an gadaí, a dúgur Ivan. Bhí an sár sonas ásta inis. Ach bhí an sim ag an sár an Féinics Lasrach a eiceáil. Dardaing an sár dómh dul amach ar thóir. Cuardaí gach é an chorneáil den dain. Amach leis an trúr amach ar gcuid capúil. Chur amach amháin treo amháin. Chur amach eile treo eile. Is chur Ivan a treo eile ríist. Lá sé saoirí amháin a bhí Ivan ar a chapel. Tháinig tuirséir agus tháinig sé nuas don chapel. Lai sé síos ar feadh tamil. Ní le isáin an tamil beg nó tamil fada bhí an. Ach nuair a dhúise sé, bhí an capel imi. Bhí Ivan bocht tína chéile. A chunne sé leis de chos. Thiúil sé agus thiúil sé. Tháinig tuirse an damhnaid. Bhí sé beagnach ag titim a loige. Hí sé síos agus cumar brónach air. Go toban, iontas na néantas, chunnig sé mac tír a glas. Leabhar mac tír a glas leis. Cén fá bhfuil tú cho brónach sin? Cháil me mo chapel, a d'eagar Ivan. Is mise a did a chapel, sa mac tír a glas. Ach tá trúi an duit, cá bhfuil tú ag dul? Thóir an Féinics Lasraí atá me, sa Ivan. Tá is amsa go díreach cá bhfuil sé. Táir mo ghriam agus ar aghaidh linn. Leis sin, cheap Ivan ar ghriam an mhac tír a glas. I bleaban na súil bhí sé dimi. Ní dhá bhander, chuir siad coslan le ballaí móra. Leabhar amach tír a glas le Ivan. Té thar mála sin agus feice tú fuinneog. Tá cás orga steán. In sin tá an Féinics Lasrach. Ach an anim dé ná le gláb ar an gás féin. Ar aghaidh le Ivan suas go dtí na neog. Thug sé leis an Féinics Lasrach. Ach, bhí a dhá thúil sáte sa chás. Cholúg sa leag se lábhar a gás, thas a trompaí ag séide. Gaú Ivan agus cúdú as cór an tar afrané. Scaoile me leat má dionan tú garchom. Tá capel ádia ag an sár cúsman. Tá moing ormhaí air. Tá thugann capel agus tuair me Féinics Lasrach uit. Déantaigh Ivan leis an sár. Dag Ivan coslan. Ba sé ar ais chuig an mac tír a glas. Bhí cuma rónach ar Ivan. Dúirt me leat gan lá a bheith leagan ar a gás, a dir sé le Ivan. Tá áfeil orm, a d'eagar Ivan. Goile uit mar sin, sa mac tír a glas. Agus ar aghaidh leo go dtí coslan an tar cúsman. Thug an mac tír a glas troracha dó ríist. Té thar mála sin agus feice tú stabla. Is an sin tá an capel. Ach an anim dé ná le gláb ar an sríon é féin. Ar aghaidh le Ivan go dtí an stabla, thug sé leis an capel,
ach bhí a rá thúil sáte sa srian. Déantas óir bhí sé. Bhí sé maisithe le clocha lómhara. Chomh luaig sa leag se láimhar an srian, thos sa trompi ag séide. Gabhadh Ivan gus cuireadh as cór an tar cúsman é. Scaoile me leat má dhéanann tú gardam, tá inín ag an sár dalmat. Leagan Gaeilge atá. Tuair chumaí, agus tuair an capal duit. Déantaí Ivan leis an sár. Dág Ivan an Cuisleán. Thuair sé arás chuig an machtaí a glas. Bhí cuma ní bar bhrónaí ar Ivan ná mar a bhí riamh. Dúirt me leat gan lámh i leagan ar an srian, a deir sé le Ivan. Tá áfáil orm, a deargad Ivan. Goile wits mar sin, ar san machtaí a glas. Agus ar ailó go dtí Cuisleán an tar dalmat. Leabhar machtaí a glas le Ivan. An bouta seo déanam a garchud me hain. Bhí Leagan Gaeilge in ngardín an Chuisleán. Chabhfuil machtaí a glasaí. Cha sé ar réimi, agus ris sé leis go scipaí. Thuair sé arás go Ivan. Téim a réim, ar san machtaí a glas. Agus din deifid, nó beir siad glímarn. Dág siad agus thuach siad Cuisleán an tar cúsman. Tá cuma rónachart a Ivan, ar san machtaí a glas. Cén fá. Tá bris sé crí orm, a deir Ivan. Caithfidh me slán ága le Leagan Gaeilge, ach bhí clás ag an machtaí a glas. Déanam ise Leagan Gaeilge din féin, agus racha me na háit. Thug Ivan an machtaí a glas don sár cúsman. Chawann sár buchas le Ivan i ríist agus i ríist eile. Is leat an capal niis, ar san sár. Chá Ivan sos an capal. Arás go Leagan Gaeilge, agus diime siad leo. Bhí bainis mhór agus sár. Aniche sin thug sé a bhrídóig chuig an siúmar leapa, ach céir de bhí le feiceáil aige. Smut mic tíre an áit éidan a bhrá chéile óige. Leis sin déalaí an machtaí a glas. Chonaic sé cho fada le Ivan agus leabhar sé leis. Tá cuma rónachart fós Ivan, cén fá. Tá bris sé crí orm, a deargad Ivan. An capal le muing ormhaí seo, tá orm é a thuirt uim. Ach bhí clás eile ag an machtaí a glas. Déanam ise capal din féin, agus racha mé an áit. Thug Ivan an machtaí a glas don sár afran. Chabhadh sé buchas le Ivan i ríist agus i ríist eile. Is leat an Féinics Lasrach anois, ar san sár. Thug sé an cás orgad ó freisin. Dág Ivan an Cuisleán. Arás go Leagan Gaeilge, agus diime siad leo. Tar éis tamil, tugadh brontanas an chapal don sár. Bhí sé go ddíreach ag gulsúas ar dréimem mhictí a glas, nuair a d'fhear sé sechan a machtaí a ríist. Déala sé ríist. Tháinig sé chomh fada le Ivan a ríist. Caithfidh me slán ága leat, a dúirt an machtaí a glas. Ach ní slán go dótán, be me tasla wit a ríist. Diime Ivan ar réim an chapal, agus bhí Leagan Gaeilge agus an Féinics Lasrach ag anois. Rinne Ivan a bhealach ó bhaile, ach ar an mealach tháinig tuirséid. Laigh sé síos ar feadh. Tar éis tamil tháinig a ruthrachaí cho fada leis. Bhí siad hain ar chóir an Féinics Lasraí freisin, ach bhí seansa go bé áil go fóil. Leis sin mhairigh siad Ivan. Mhór siad ar réim an chapal, agus ar ailó ó bhaile le Leagan agus an Féinics Lasrach. Dág siad Ivan an sin agus é básaí. Bhí fíocha dumha ag déanamh ceirceal os ar chian. Go tubann tháinig an machtaí a glas, agus rug sé glím ar íocht dumh agus ar gearcach. Leabhar machtaí a glas leis an bhíocht dumh. Fáí isce beo agus marmh dom, a scaoile me díochaín dumh sir. Tar éis tamil tháinig an fíocht dumh arás.
Chra an machtíad a glas an tuisce mar bheith Ivan. Leis sin cheasí a chuirtíthe. In sin chra sé isce bheoir. Leis sin bhí Ivan ina bheithe ríist. Nach iontach a colla bhí an, a deir Ivan. Bhádaí de ruthrachaí féinú, sa machtíad a glas. Thóig sé de háiscí ar fad. Go leabhait go scipaí, sa machtíad a glas. Thó siad sa sáil orb, tar éis tamil tháinig sé chomh fada leis na dearthachaí. Agus a buinte, stróic an machtíad a glas na dearthachaí ina bísaí. Dúla Ivan do machtíad a glas, agus d'ágat an machtíad a glas slán go brach leis. Chruch Ivan ón baile, agus thug sé an Féinics Lasrach dá air. Fós Ivan Leagan Gaeilge, mhair siad na blianta fada le chéile. Agus níor a bon chléite seach na bar chléite mach.